Сагыштың кырын чугаалажып алгаш, саваның кырын үнчүп алган, өөренген эртем, өөренмээн бук экен. Аалда кижиниң тыны чаңгыс, кажаал кижиниң сагыжы чаңгыс. Эштиң чарыы бүдер база, боттуң чарыы бүдер. Арагыны бичии ишкеш, ажылды айтып бербестер. Көрүп көр. Кижи кырыырда ажы-төлүн ойнап алыр, чылгы кырыырда кулун-чаваан ойнап алыр. Кижиниң адап албас сен. Кидистиң сарап албас сен. Ачазын харжызар уттуп каар. Билденмези бар, уттуп каар деп айтыр. Өөренген бугу кем? Ай, ону айтпаан сен.